Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Media Group or beggín bála asó buli acá gorí. Yián ze, ziyán recognizing dahá zar lekké sáda leká board or mazé manúic hodún. Toi yián óiye de BNA, BNA r hóbor. Tóile Musolin yián 18 ဦး တင်ဆောင်ထားသော စက်လှေတစ်စီးကို မြန်မာရေတပ်က ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်ထဲမှာ ဖမ်း။ Musolman 228 zon bóri loi aiyé de boat ekkán Bormar toi doriyar military ye Bangla Pinle o zibá asé híbar mazé dóijje héngor. Toi 29 tarík aijja November or Mondor BNA news ottí. Musolin yián 18 ဦး တင်ဆောင်ထားတဲ့ ဝတီထွန်း အမည်ရှိ စက်လှေတစ်စီးကို မြန်မာရေတပ်က ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်ထဲမှာ ဖမ်းဆီးရမိခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီစက်လှေကို ဒီကနေ့ နိုဝင်ဘာ 29 ရက် နံနက် 8 နာရီခန့်က မန်ညူးကျွန်း အနောက်မြောက် 17 မိုင်ခန့်အကွာ ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်ထဲမှာ ဖမ်းဆီးရခဲ့တယ်လို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ကောင်စီက သတင်းထုတ်ပြန်ပါတယ်။ Musolman bóle 228 zon bóri aiyé de, Wati Twin bóli hoi nam leká asé de héndilla boat ekkán mazé Bormar doriyar military ye Bangla Pinle o mazé de asé dóijje. Boat híyanor mazé aijja November or 29 taríkor din binna 1:15 bazé de hétukkúnot zibá Menyu Juem bóli hoiyaré diya asé híbar fosímor de uttorottí 17 mail baáre doriyar Bangla Pinle o zibá asé híbar mazé dóijje bóli hoiyaré Rakhine Prenir kaunsi zibá military hókumotor kaunsi asé híbar torfótti elan bair goijjé héngor. Aró hoódde စက်လှေပေါ်မှာ မွတ်စလင်အမျိုးသား 70 ဦး၊ မွတ်စလင်အမျိုးသမီး 125 ဦး၊ ကလေး 33 ဦးနဲ့ မြန်မာလူမျိုးအမျိုးသား ငါးဦးလည်း ပါဝင်ခဲ့တယ်လို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်တဲ့။ Te military kaunsi ye ekka fottí elan goijjé de Rakhine Prenir íbar mazé bóle boat or uore Musolmanor morot fuain asé 70 zon, maiya fuain asé 125 zon, ar gura fuain asé 33 zon. Toi boat or mazé aró Bormar memalumiyo Borma zati fañs zon asé, elanor mazé híyano batalaiya. စက်လှေနဲ့အတူ ဖမ်းဆီးရမိတဲ့ မွတ်စလင်တွေဟာ မလေးရှားနိုင်ငံကို ထွက်ခွာမည်သူတွေလို့ PNA ကောင်စီက ရေးသားထားပါတယ်။ Boat or mazé asé de manúic ín bóle Malaysia zadde manúic. ဖမ်းဆီးရမိသူတွေကတော့ ဥပဒေအရ အမှုဖွင့်အရေးယူဖို့ စီစဉ်နေကြောင်း သိရပါတယ်။ Dóijje de manúic ínoré bóle kanun motafe kes goríbolla de asé ítararé plan gorér. စက်လှေက မြန်မာဘက် စက်လှေဆိုတော့ မွတ်စလင်တွေကလည်း မြန်မာကလူတွေ ဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်က မွတ်စလင်တွေတော့ မဟုတ်လောက်ဘူးလို့ မောင်တောမြို့နယ်က လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ဟောင်းတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ Tóile Bormar boat de híyanolla bóli boat ot asé de hín Bormar bútotti zadde manúic. Bangladecór héça hottí, kemor héça hottí aiccé de asé manúic óibo de híyan héto buzá no zar bóli hoiyaré. Toi Mondo Township or loi dok kuzille ezzone de asé hotá híyanoré héngoi héngor. မွတ်စလင်တွေ ဖမ်းမိခဲ့တဲ့ မန်ညူးကျွန်းဟာ မောင်တောမြို့နယ်နဲ့ ရသေ့တောင်မြို့နယ် အနီးအနားဘက် ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်မှာ တည်ရှိပါတယ်။ Zibá de asé mani Menyu Juem bóli hoó diya híba Mondor edde Rasidong Township or háñsa háñsa asé de endilla uggwá diya. Engole tar mani añárar elaha asé de Bormat, hé eriyar doriyar baáre de zailla ókkol loppa de diya asé, héçe óit fare. Háirok, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bácansorot mara giyé de. Medikelot háliya ratiya nigiyé, nize no fore, fuabattún ekkán gori théngor ikká fula accíl de. Fula accé bar medikel loi giyé. Medikel nigiyé bar dui talar uore, tin talar uore CS goijjé. CS gorónor fore ratiya selen diyé. Selen diyé ne beci zehón sóit gorér, hoóde fem goros. Duwa tin ola fem goros. Fem goródde tóle hoóde femor hotá loi hoóde sóit goródde. Dhaktore hoódde. Erfore eggúa indicín diyé, hotá yían hoónor fore. Indicín doonor fore fuaba mori giyé. Mori giyé ba dhaktore hoódde ki, eén gom fuaba ainní de, indicín mari mari félaiyó. Fula aile selen diyé de né, héen óibo hoóde eçé aiccó kiyólla, eçé kiyólla aiccó, añára hosto dibálla aiccó de né. Dhaktor hoódde ratiya tin sair zon manúic asé, étukkún hoódde. Yá binna ainto ki íbar, dhaktor zibá indicín maijjé, íbaré fulice ki gorí raikké, fara di raikké, manúic zon beci giyé. Erfor abar gari ekkán giyé, gari yían zonor fore Ofisar uggúa hoódde tuáñra rugi mara giyé loi zogói. Dhaktoror honó doc nái. Allar iccá asé, Allaye loi giyói. Eén hoór. Añára hoóidde ki, fuaibá to hailla aiccé de gom. Femor kahíni hoódde tuliyéne fuawáre selen uggúa diyé. Selen uggúa diyéne sóit gorér bar fuawáre indecín mari mari félaiyé. Indecín neelaibar sáñte mori giyé fua. 17 bosór boyos. Bafor nam Fozol. Báiyor nam Cukkur, bor bái. Mosjidor dui bái súñço. Assalamu alaikum.